Oh, okay. So, lernen wir Kapitel 9 ya. Das heißt, Charlie boleh titel? Also der Titel heißt, Kunststücke. ya, stimmt. Kunststücke ya. Ada yang tahu was ist Kunststücke? Titelnya aja dari yang Kunststücke dulu sebelum masuk ke materinya. Was ist Kunststücke? Atau apa yang kalian yang dari dua kata ini yang tahu? Kunst sama Stücke. Kira-kira apa sih Kunststücke? Keine Ahnung, Frau. Kayaknya Anung. Sonia? Aku cuma tahu kunstnya doang. Nggak apa-apa. Kunstnya itu apa? Kunstnya doang itu seni. Richtig, seni ya. So, seni. Kunststücke. Nah, Kunststücke, ya, also Leistung, ya, also zum Kunst, ya. Kalau Kunst doang seni, tapi Kunststücke, ya, sesuatu seni yang amat sangat khusus. Maknanya bukan seni yang normal-normal, bukan seni yang biasa, tapi seni yang benar-benar bikin orang takjub gitu ya, yang mungkin ya dibuatnya itu bisa bertahun-tahun ya, yang em, karyanya benar-benar sangat bagus ya, terus esentrik. Nah, itu namanya Kunststücke ya, seperti itu. Ya, misalnya kalau ada kalau hal-hal yang normal misalnya di museum ya, lukisan-lukisan yang menurut kita misalkan biasa ya, bisa kita bilang kunst ya. Tapi kalau udah yang kayak sesuatu yang amat rumit ya, seninya tuh yang dikerjakan terus memang menghasilkan karya yang sangat bagus, bisa dibilang namanya Kunststücke seperti itu. Ya, atau Kunststücke ya. So, mind mapping dulu. Kalau kalian dengar kata Kunst, ya, kosakata apa sih yang muncul kalau terkait kata Kunst? Tapi bahasa Jerman ya, kira-kira ada kosakata apa aja yang terkait kata Kunst? Mungkin Charlie? Hmm. Kunsthalle. Kunstler, genau ya, Kunstler ya, tambahin ER, boleh nih Profil tulis dulu ya. Was ist das, Charlie, Kunstler auf Indonesisch? Kunsthalle, Frau. Kunsthalle, Ja, Kunsthalle. Oke, also die Kunsthalle, genau, richtig ya. Auf Indonesisch, Charlie? Oh, wie heißt das, Kunsthalle? galeri seni. Ya, STEAM ya. So, yang lain, Mbak Yus atau Sonia? Was denkt ihr an Wort Kunst? Also an das Wort Kunst. Kira-kira apa sih kata lain yang kalian bisa kaitkan terkait Kunst? Menurut Charlie, Kunsthalle, was noch? Halo, Tes? Sonia? Eh, Zainen, Keine Ide, aku Apa Zeichnen lieber? Zainen, Zeichnen, iya, pakai Z ya? iya, Zeichnen ini? Oke, Zeichnen. Benar seperti ini, Sonia? iya, Frau. Oke, Bayus? keine Ide. Kayaknya ide, Sorry. bener. Zanzan ngantuk lagi deh nih, Bayus. Jam-jamnya Enggak, aku tidur lagi. siang di Jerman ya. Iya benar. Oke, also Zeichnen. Was ist Sonia Zeichnen auf Indonesisch? Menggambar. Menggambar, genau ya. Bisa malen, melukis ya. Good. Atau terkait tempat yang kayak tadi Charlie bilang ya, museum ya untuk mm, Gemälde, untuk lukisan ya, statu, patung. Nah, ini dia. Sekarang kita lihat ya. Also Kunststücke in Deutschland ya. Boleh ininya dulu. Bayus deh, biar nggak ngantuk. A, build A, Bahnhof. Oke. Bahnhofshalle mit den Bildern von Max Weiler. Genau, Bahnhofshalle mit den Bildern von Max Weiler. Gut, ya.
So, lihat ya, so Bildern ya. So gemeldenya, lukisannya. Here ya, in so am Bahnhofshalle. Ya, was ist Bahnhof? Itu Stasiun kereta ya. Richtig, stasiun kereta. Nah, good. Ya, jadi terkait sama seni, gak hanya kita lihat di museum ya, di galeri ya, tapi ada di tempat yang memang normal kita kunjungi ya. Zum Beispiel hier Bahnhofshalle. Ya, good. Yang B, Charlie boleh dibaca? Leopold Brunnen, die Hofburg spiegelt sich im Haus der Musik. Genau, so Leopoldsbrunnen. Was ist Brunnen? Nggak tahu. Also sieht dann das Bild. Lihat bildnya. Kira-kira apa sih Brunnen nih kalau lihat dari gambar? Ada gambar apa di sini? Kayak pancuran air gitu ya. Pancuran air, oke. Atau lebih tepatnya apa sih? air mancur, Frau. Air mancur, genau ya. So air mancur ya Brunnen ya. So, pancuran air tuh kayak di kamar mandi ya. Ya, genau ya. So air mancur ya. Gut. Die Hofburg spiegelt sich im Haus der Musik. Ya, nih ada di kota. Also Hofburg ya, also im Haus der Musik ya, di gedung Haus der Musik. Gut. Ya. Saya bitte schön, Sonia. Eines der vielen Graffiti von HNRX. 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 Genau ya, so Graffiti ya, HNRX. Good. So yang D boleh Bayus. Station Löwenhaus der Hungerburgbahn. Genau ya, di stasiun Löwenhaus ya, nama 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 stasiunnya ya, Löwenhaus der Hungerburgbahn. Good. Yang terakhir boleh Sonia. Nehmen Sie Platz. Installation von Thomas Medicus. Genau ya, so nehmen Sie Platz ya. Apa sih makna nehmen Sie Platz? Have a seat. Iya ya, silakan Silakan duduk. duduk gitu. Richtig, betul ya. Betul ya, silakan duduk ya. Nah, instalasi ya. Nah, sebuah instalasi. Judulnya namanya Emancipators von Thomas Medicus. Good ya. So, sekarang kita lihat di sini ya. Boleh mungkin ya biar tahu ya seperti apa sih ya atau tentang apa sih ini. eh Boleh yang kita baca dulu ya mungkin biar nggak terlalu membuang waktu yang nomor ini aja ya. Yang D. Sama-sama Bayus boleh Manchmal. Entschuldigung yang D ini ya. Hmm. Ja. Innsbruck liegt mitten in den Bergen. Die Hungerburgbahn verbindet das Zentrum mit dem Stadtteil Hungerburg. Von dort geht es weiter steil hinauf bis auf 2300 Meter Höhe. Die runden Beichenformen der Stationen Bonza Hadid fallen sofort auf. Danke, Das, bitteschön. Oke, danke schön, bitteschön, Sonia. Das ist was für Fans moderner Architektur. Also für mich, man kann hier gut sehen, dass die Stadt lebt und sich weiter entwickelt. Danke schön, Das finde Charlie. Weiter. Das finde ich gut, denn ich will nicht in einem Museum leben. Iya, good ya, Resti ya. Hungerburgbahn ya, lihat ya, also Stasiun Lobenhaus ya. Good, lihat ya arsitekturnya ya seperti ini ya, yang bagi eh
Yang dari pernyataan ini adalah termasuk seni juga ya. Jadi seni itu bukan hanya terkait lukisan, patung-patung, tapi lihat ya, sebuah arsitek bangunan ya. Good ya. So, die Runden weichen Formen, ja, der Stationen von Zaha Hadid fallen sofort aus, ya. Sofort auf, ya. So, auffallen apa sih artinya? Verben trennbar, auffallen, ya. Apa kira-kira auffallen? So, fallen sofort auf. Kira-kira apa sih auffallen? Ya. Menarik perhatian. Genau, ya, langsung menarik hati, ya. Makanya auffallen Achtung, ya. Fallen jatuh ya, auffallen ya maknanya seperti ini ya, menarik perhatian ya, memikat hati ya. Nah, itu bisa. Good, here ya di arsitektin ya is Zaha Hadid. Good. Richtig. Ya. So, ini dia ya. Boleh satu lagi ya teksnya kita baca. Charlie deh, manchmal. Manchmal gibt es auch Überraschungen, zum Beispiel die Installation Nehmen Sie Platz, die einige Monate auf dem Platz vor dem Landestheater stand. Charlie Landestheater. Landestheater stand. Ich finde, das ist Kunst, die zum Nachdenken anregt. Wie viele Plätze gibt es in der Stadt, wo sich Menschen aufhalten können und nicht konsumieren müssen? Danke, Sonia. Was machen Leute, die wenig oder kein Geld haben? Mit einem Wort, wie ist freundlich ist die Stadt? Mhm. So einfach, so eine tolle Idee. Ja, gut ya. So, lihat ya. Good, ini dia ya. Ada so Installationen ya, das gehört auch zu der Kunst ya, yang termasuk Kunst juga ya. Di sini also der Kunst heißt nehmen Sie Platz ya. Good ya. Wo liegt denn diese Installation di mana sih letaknya? Wo liegt denn das? Dari teks tadi. Ada yang bisa tahu di mana sih letaknya? Wo liegt das denn? Bayus mungkin? Landestheater stand. Genau, also ya vor dem Landestheater ya di depannya Landestheater ya. Good ya. So ya ada yang tahu Aufgrund ya Aufgrund latar belakang dari also diese Kunst apa sih diese Installation? Ada yang tahu? Woher was denn? Ada yang bisa tahu? Was ist die Bedeutung von diesen Installationen? Ya, masih terkait di teks ya. Apa sih maknanya pembuatan instalasi ini? Ya. Tempat di kota di mana orang-orang tuh bisa tinggal tuh berapa banyak. Jadi kayak sudah tidak banyak tempat untuk orang-orang tinggal gitu kali ya. Oke. So, gut. Coba Marius. Versuch mal auf Deutsch sprechen. Coba pakai bahasa Jerman. Iya. Ini nih yang ini. Wo sich Menschen aufhalten können Mhm. und nicht konsumieren müssen. Mhm. Ya itu. Dari kata yang ini. Ya. Oke. Iya. Good ya. Aduh. Eh, Also, diese Installation ya. Hat ironi ya. Ada ironinya maksudnya di situ ya.
So menyindir ya. So menyindirnya tadi wie Mbak Jules gesagt hat ya. So, wie viele Menschen oder wo sich Menschen aufhalten können, ja, und nicht konsumieren müssen, ja. So, Leute, die wenig oder kein Geld haben, ya. Wie freundlich ist die Stadt, ya. So, ya, maknanya mendir, ya. Udah seberapa ramah lagi sih nih, ya, lingkungan, tempat tinggal, ya. Orang susah menemukan tempat, ya, untuk misal berbincang, ya, atau rumah. Di sini dia ya, so aufhalten, ya aufhalten maksudnya untuk saling mengobrol. Nah, itu dia. Ya, wie freundlich ist die Stadt. Ya, jadi karena udah berkurangnya misal ke tempat-tempat yang ramah lingkungannya di kota, nah jadinya itu ya. Dia membuat seni seperti ironi, seperti udah nggak ada tempat lagi nih di sini nih untuk misalnya berkreasi atau hanya sekedar buat mengobrol seperti itu. Makanya instalasionya di dalamnya tuh ada kursi ya, jadi seperti terkukung gitu. Kut, kelar maksudnya sampai sini untuk yang E. Ya, Oke. So ya kalau kalian ngikutin beritanya Jerman Indonesia ya, jadi di Instagram boleh kalian untuk tahu update apa yang terjadi di Jerman ya. Ada namanya Dewenesia ya. Nah, ini beritanya dalam bahasa Indonesia ya karena hmm, ada kantor di Jerman itu namanya Deutsche Welle. Ya, nah ini saluran Jerman yang ada di luar negeri, salah satunya di Indonesia. Nah, Dewenesia ini Dewe Indonesia. Kalian nanti bisa lihat di Instagram apa yang sedang eh, trending topik bukan lah ya, apa yang sedang berita-berita yang muncul di Jerman. Ya, nggak usah nggak usah kesulitan takut ini bahasa Jerman banget karena enggak, karena ini Indonesia ya. So, ada basisnya di kota Bonn ya, dan ini orang Indonesia yang memang bekerja di sana ya untuk khusus liputan Indonesia. Nanti kalau kalian memang ada waktu, Charlie atau Sonia di sana ya bisa magang di sini namanya Deutsche Welle, kantor Deutsche Welle ya. Nah, Frau Verly baru lihat ya tadi di Indonesia menyiarkan tentang lukisan anak 3 tahun ya yang nggak tahu sih ya, Prof. Verly kurang bingung sih, nggak ngerti tentang sebenarnya seni ya, tapi lukisan anak 3 tahun ini benar-benar sangat ngantri untuk dibeli ya, sampai beribu-ribu orang, bahkan sampai sampai menunggu ya untuk bisa dapat lukisan ini. Padahal ya lukisannya Enva lukisan-lukisan coretan-coretan aja sih, cuman ya itu ya sampai bisa happening seperti itu. Nah, itu nanti terkait seni ya kalian boleh sambil follow Instagramnya di Venesia untuk berita-berita terupdate yang di Jerman gitu. Quote ya. So, nah kalau gitu kalau nggak ada yang bertanya kita dengar dulu ya terkait Also Kunststücke ya tentang Umfrage ya the 2A boleh Charlie? Hören Sie? Hören Sie eine Radiumfrage. Was gefällt den Person besonders Gefällt, Charlie. gefällt den Personen besonders gut und warum? Notieren Sie. Boleh baca Beispielnya Person 1. Person 1, schöne Gebäude. Genau, schöne Gebäude. Ya, dia bilang bangunannya bagus ya. So, lihat ya. Was gefällt den Personen besonders gut und warum? Ya, apa sih ya kenapa orang ini bisa suka sama Kunststücke yang nanti dibahas ya dan kenapa? So, ya, kalian nanti kita dengarkan, kalian Achtung, tolong bikin notes ya, catatan kecil ya, nggak harus sampai apa satu kalimat panjang banyak-banyak ya. Yang penting kata kuncinya. Ya, contoh ini Person ein schöne Gebäude. Ya. So, yang penting kata kuncinya keluar itu dia. Ya, jadi nanti ada konteks yang bisa kita bicarakan. Good. So, boleh kalian sebelumnya baca-baca dulu ya eh teks yang A, B, C yang belum dibahas sambil Prof. Verly siapkan. Ya. So,
Das Landesmuseum in Innsbruck zeigt ab Freitag dieser Woche eine neue Schau, Stadt der Kunst. Aus diesem Grund fragen wir von Radio 6020 unsere Hörerinnen und Hörer, wo ihnen in Innsbruck Kunst begegnet. Was sind Ihre liebsten Kunstwerke in Innsbruck und warum? Rufen Sie uns an 0800 60 20 60 20. Wir sind gespannt, was Sie uns erzählen. Ah, da haben wir schon die erste Hörerin in der Leitung. Bitte, Frau Ritter. Guten Tag. Ich finde ja, dass es in Innsbruck viele Kunstwerke im öffentlichen Raum gibt, vor allem viele schöne Gebäude. Ich meine damit nicht nur die Altstadt und das Goldene Dacherl. Es gibt auch schöne neue Gebäude. Ich mag neue Architektur, wenn sie gut ist. Mir gefallen besonders die Stationen der Hungerburgbahn. Ich fahre ja fast täglich damit, weil ich oben im Stadtteil Hungerburg wohne und in der Altstadt arbeite. Die runden Formen, das grüne Glas, der Blick in die Landschaft, das ist einfach schön. Wo sonst kann man direkt vom Stadtzentrum aus in die Berge hinauffahren? Aber nicht alles Neue gefällt mir. Der neue Landhausplatz ist einfach nur Beton. Alles ist grau. Das ist gut für die Skater, das stimmt. Aber schön ist es nicht. Danke, Frau Ritter. Und wir haben einen weiteren Hörer. Wer spricht bitte? Ja, hallo, hier ist der Clemens. Hallo. Was gefällt dir am besten, Clemens? Wo ist für dich das interessanteste Kunstwerk? Es gibt nicht nur ein Kunstwerk, es gibt mehrere. Ich liebe einfach die Graffiti vom Hendrix. Die sind wahnsinnig gut. Immer wieder findet man auf einer Mauer etwas Neues von ihm. Da ist immer eine Überraschung dabei. Ich finde es einfach super, wenn er nicht nur Obst auf einen Spieß steckt, sondern auch eine Espressokanne. Er hat so witzige Ideen. Ich freue mich auch, dass er international so viel Erfolg hat und trotzdem noch in Innsbruck neue Werke sprayt. Ich liebe seine Graffiti auch, weil er sein Handwerk kann. Kunst kommt von Können und er kann das, was er macht. Danke, Clemens. Dann hoffen wir doch, dass Henriks bald wieder eine neue Fläche findet, wo er aktiv wird. Unsere nächste Anruferin ist Frau Walde. Hallo. Ja, grüß Gott. Also, ich kann die beiden Anrufer von vorhin nicht verstehen. Es gibt doch so schöne Kunst in Innsbruck. Warum gefällt denen das moderne Zeug? Das macht doch das schöne Innsbruck nur kaputt. Unsere Frage ist, was sind Ihre liebsten Kunstwerke in Innsbruck? Was gefällt Ihnen denn am besten, Frau Walde? Da ist der Leopoldsbrunnen. Das ist Kunst. Die wunderbaren Figuren um den Brunnen und oben die Statue von Kaiser Leopold auf dem Pferd. Das ist so alt und immer noch so schön. Das Wasser plätschert, es ist im Schatten angenehm. Perfekt. Der Platz ist ja eigentlich auch sehr schön, so gegenüber von der Hofburg. Aber jetzt haben sie da so ein modernes Gebäude hingestellt, das Haus der Musik. Ich kann nur sagen, fürchterlich. Schade um den schönen Platz. Ich kann mich nur mit dem Rücken zu dem Ding hinsetzen, damit ich es nicht sehen muss. Vielen Dank, Frau Walde. Wir machen eine kurze Pause, aber Sie können natürlich weiterhin anrufen. Radio 6020. Unsere Nummer ist 0800 60 20 60 20. Schau mal. Oke, habt ihr denn gut gehört? Bayuls? Rota, Sonia? Iya, So, sudah dapat terdengar tadi? Udah, aku Charlie? nggak dapat apa-apa, Fran. Udah dapat apa? Iya. Charlie gimana? Tidak begitu sebenarnya. Gak begitu. Oke, tadi ada berapa kali sih? Ada berapa Umfrage? 3. Wie viele Personen? Genau, 3, ja, 3 Personen, ja. Okay, Person 1, also worüber sagt sie? Tentang apa sih dia ngomongnya? Welche Kunstwerke? Nggak dengar juga? Belum dapat? Aku sih dengarnya itu Hungerburgbahn. Hungerburgbahn, gut, ya. Mm-mm. Person 2, Oh, Person 2 itu langsung sebutin tuh Graffiti von Henrik. genau, ya. So bacanya tadi ya, nochmal gak
Gak dipenggal tapi langsung Hendrix. Ya, good. Graffiti von Hendrix. Hendrix, oke. Drei, Person 3. Kalau yang ketiga aku nggak Good. Yang jelaskan. Persondrai, aku dengarnya ada Leopoldnya. Ini yang B. Genau. Betul, ya. Also Leopold Brunnen, ja, richtig. Ja, gut. So, nochmal hören wir und dann, also versuch mal ya, Note zu machen ya, yang warumnya. Kenapa sih dia bisa suka tadi ya? Kenapa bisa suka yang Leopold ya, Kunst tadi ya. Gut, so, wir hören nochmal. Das Landesmuseum in Innsbruck zeigt ab Freitag dieser Woche eine neue Schau, Stadt der Kunst. Aus diesem Grund fragen wir von Radio 6020 unsere Hörerinnen und Hörer, wo ihnen in Innsbruck Kunst begegnet. Was sind ihre liebsten Kunstwerke in Innsbruck und warum? Rufen Sie uns an 0800 60 20 60 20. Wir sind gespannt, was Sie uns erzählen. Ah, da haben wir schon die erste Hörerin in der Leitung. Bitte, Frau Ritter. Guten Tag. Ich finde ja, dass es in Innsbruck viele Kunstwerke im öffentlichen Raum gibt, vor allem viele schöne Gebäude. Ich meine damit nicht nur die Altstadt und das Goldene Dachl. Es gibt auch schöne neue Gebäude. Ich mag neue Architektur, wenn sie gut ist. Mir gefallen besonders die Stationen der Hungerburgbahn. Ich fahre ja fast täglich damit, weil ich oben im Stadtteil Hungerburg wohne und in der Altstadt arbeite. Die runden Formen, das grüne Glas, der Blick in die Landschaft, das ist einfach schön. Wo sonst kann man direkt vom Stadtzentrum aus in die Berge hinauffahren? Aber nicht alles Neue gefällt mir. Der neue Landhausplatz ist einfach nur Beton. Alles ist grau. Das ist gut für die Skater, das stimmt. Aber schön ist es nicht. Danke, Frau Ritter. Und wir haben einen weiteren Hörer. Wer spricht bitte? Ja, hallo, hier ist der Clemens. Hallo. Was gefällt dir am besten, Clemens? Wo ist für dich das interessanteste Kunstwerk? Es gibt nicht nur ein Kunstwerk, es gibt mehrere. Ich liebe einfach die Graffiti vom Hendrix. Die sind wahnsinnig gut. Immer wieder findet man auf einer Mauer etwas Neues von ihm. Da ist immer eine Überraschung dabei. Ich finde es einfach super, wenn er nicht nur Obst auf einen Spieß steckt, sondern auch eine Espressokanne. Er hat so witzige Ideen. Ich freue mich auch, dass er international so viel Erfolg hat und trotzdem noch in Innsbruck neue Werke späht. Ich liebe seine Graffiti auch, weil er sein Handwerk kann. Kunst kommt von Können und er kann das, was er macht. Danke, Clemens. Dann hoffen wir doch, dass Henrix bald wieder eine neue Fläche findet, wo er aktiv wird. Unsere nächste Anruferin ist Frau Walde. Hallo. Ja, grüß Gott. Also, ich kann die beiden Anrufer von vorhin nicht verstehen. Es gibt doch so schöne Kunst in Innsbruck. Warum gefällt denen das moderne Zeug? Das macht doch das schöne Innsbruck nur kaputt. Unsere Frage ist, was sind Ihre liebsten Kunstwerke in Innsbruck? Was gefällt Ihnen denn am besten, Frau Walde? Da ist der Leopoldsbrunnen. Das ist Kunst. Die wunderbaren Figuren um den Brunnen und oben die Statue von Kaiser Leopold auf dem Pferd. Das ist so alt und immer noch so schön. Das Wasser plätschert, es ist im Schatten angenehm. Perfekt. Der Platz ist ja eigentlich auch sehr schön, so gegenüber von der Hofburg. Aber jetzt haben sie da so ein modernes Gebäude hingestellt, das Haus der Musik. Ich kann nur sagen, fürchterlich. Schade um den schönen Platz. Ich kann mich nur mit dem Rücken zu dem Ding hinsetzen, damit ich es nicht sehen muss. Vielen Dank, Frau Walde. Wir machen eine kurze Pause, aber Sie können natürlich weiterhin anrufen. Radio 60. Okay, so, Person 1. Sonia. Also richtig ya, tadi tentang Hungerburgbahn ya. Gut, ya, hier. Ada yang tahu? Also besonders gutnya. Schöne Gebäude, was doch? Bei uns mungkin, Charlie? Ich höre Grün Glas. Genau, ja, also
Runde formen ya. Douglas ya, good richtig. Ya, oke. So, nih Prof. Ferde tulis dulu. Nih, runde formen. Kul- kul- Douglas, gut. Was noch? Eh, Stasiun, stationen, Stationannya kenapa? dengar itu. Ada ngerti doang. Oke. Good. Charlie mungkin? Dia tadi bilang Neue Gebäude Arsitektur ya. Neue Gebäude Architektur, oke. Neue Gebäude Architektur. Betul ya. Also schöne neue Gebäude, betul ya. So, sebuah bangunan baru ya. Richtig. Neue Gebäude ya. Was noch apa lagi? Yang terakhir. Ya kan dari dia nyebutinnya tuh tiga ya. Runde Formen. Udah dijawab sama Mbak Yosu. Runde Formen. Runde Glas ya. Ada yang dengar satu lagi? Ini bukan yang alles is grau, karena dari beton. Nah, justru itu malah dia gak sukanya. Beton. Itu bagian Oh, yang gak sukanya dia ya. Tapi ya, nicht alles neue gefällt mir. Gak semuanya aku juga suka ya. Tuh yang ada Landhausplatznya ya, einfach nur Beton. Alles ist grau ya. Dia bilang semuanya dari beton, warnanya abu-abu, nggak bagus deh. Es ist nicht schön. Ya, dia bilang justru itu yang bagian dia nggak sukanya. Ya, tadi yang dengar setelah Runde Formen, Krone Glas. Gak dapet? Sonia? Enggak, Frau. Ya, dia katanya dia bilang ya, der Blick ya, direct in der Landschaft. Apa sih Landschaft? Di Landschaft. Landschaft. Good. Oke, dan tahu was ist Landschaft? Charlie mungkin? Bayus? Pemandangan bukan, Frau. Richtig, pemandangan ya. Entschuldigung, ini tesnya satu ya. Richtig, pemandangan ya. Lihat bliknya langsung pemandangan. Pemandangannya seperti apa sih ya? Ada yang dengar pemandangannya? Was habt ihr gehört? Was für ein Landschaft? Pemandangan apa sih? Pemandangan apa yang dia sebutkan tadi ya? Apakah laut atau was ya? Ada yang dengar tadi mungkin? Bayus? Charlie? Pemandangannya pemandangan apa enggak, sih? enggak dengar aku. Enggak? Hmm. Charlie atau Sonia? Nggak dengar juga? Enggak. Itu Berga bukan? Richtig, tepat itu dia ya. So, auf die Berge. Richtig ya. Pemandangannya langsung pegunungan ya. Good, tepat ya. Auf die Berge. Oke. So, good. Person 2. Ada yang dengar? Atau mungkin konteksnya dulu yang kalian dengar apa di person 2? Siapa yang mau person 2? Di Graffiti von Henrik, Mhm. Neue von ihm. Ya, das ist neu von ihm. Good ya. Ini graffiti yang baru dari Hendrix. Oke, good. Was noch? Sama aku dengarnya good sama with Sigla. Udah itu doang. Entschuldigung, Bayus, patah-patah. Oh,
Gut sama witzige. Gut sama witzig ya. Oke, ya, witzig. Apa sih artinya witzig? Maksudnya witzig. Lucu. Lucu, betul ya. Good. So, witzig mana ya? Oh, di sini aja deh ya. Person 2. So, ada kata witzig ya. Oh, witzignya seperti ini ya, lucu ya maknanya ya, sama kayak lustig. Witzig udah lustig ya. Oh, oke. Mungkin Sonia dan Charlie, apa yang kalian dengar, was habt ihr gehört ya, also von Person 2 dari orang kedua? Yang person choice, aku nggak dengar, Frau. Nggak dengar, oke. Kalau Charlie? Tadi dengar ada kata-kata Kunst, Kampfan, Kampfan, Kunan. Oke, betul, richtig. Kunst von Können ya, good ya. Seni dari sebuah kebiasaan maksudnya gitu ya. Kunst von Können ya, oke. Bayus mungkin? Osno? Oke, so sekarang kita lihat ya, sedikit balik ke gambarnya ya. Ini gambar grafitinya gambar apa sih? Achtung, kalau graffiti kan kita taunya graffiti itu kan yang orang coret-coret gitulah ya. Tapi Achtung ya, lihat Iya, grafitinya ini seperti grafiti 3D ya. Bukan lagi grafiti iya. yang Ainfa orang pakai pilok kayak gitu yang kayak di Indonesia ya. Lihat grafitinya ini Asus 3D, ini bukan lagi hanya grafiti tadi dia bilang ya. Ada yang dengar tadi si Hendrix ini bukan lagi grafiti, tapi ada yang tahu? Makanya dibilang foam Nggak Kunen. dengar, Frau. Gak dengar? Sonia? Charlie? Aku cuma dengar si gambarnya doang yang ops gitu, ops sama espresso kane. Karena. Nah ya. So, dia bilang ya, dia bukan hanya eh graffitier ya, tapi juga handwerker ya. So, handwerker ya. Tahu was is handwerker? Orang-orang yang memahat patung ya, pemahat kayu itu namanya handwerker. Nah, maksudnya tuh di sini ya. So, lihat dia bukan hanya membuat grafiti, tapi dia juga handwerk ya. Seorang seniman yang bisa menghasilkan seperti ini ya, karena kalau handwerk itu terkait sama orang-orang yang bisa memahat patung, memahat kayu, nah itu namanya handwerk ya. Good, lihat ya. So witzig, betul. Tadi kata Mbak Yus, ada kata witzig ya. Lucu ya bagi dia ya. Jadi bukan hanya terkait sama ops ya, buah-buahan, tapi ada espresso kana di tengah-tengahnya ya. What's espresso kana? Espresso kana ya ini. Mesin itu pembuat kopi. Iya betul ya. Buat kopi ya. Tepatnya buat mesin espresso ya. Good ya, lihat ya. Espresso kana ya. Das ist doch witzig. Bagi dia lucu ya. So, good ya. Itu dia ya. Rifki ya, tadi yang terkait sama Charlie ya, kenapa dia bilang ya Kunstfumkunan dari kebiasaan, dari keahliannya dia ya, dia ternyata buat ini, makanya disebut dia bukan hanya grafis tapi handwerker. Gut. Yang Person 3 boleh? Was habt ihr gehört Person 3? Aku udah denger yang zu alt, immer noch so schön. Nochmal apa? Schön. Yang zu alt, aber immer noch so schön. Genau, zu alt aber immer noch so schön ya. Gut ya. Zu alt ini di sini ya, Person 3. Zu alt ja, aber immer noch schön. Ja, gut. Was noch? Charlie atau Mbak Yus? Apa ini? Gebäude hingestellt einen schönen Platz. So, Gebäude Hingestellt. hingestellt, okay, hingestellt Einen schönen Platz.
einen schönen Platz. Oke. Charlie? Yang ini nggak dengar. Nggak dengar sama sekali. Nggak. Oke. Gut, ya. Nochmal, Charlie. Person 3. Welche Kunstwerke, also sprich, Person 2. Über welche Kunst? Über welche Kunst, also sprich Person 3. Kunst yang mana sih yang dibicarakan Person 3? Di build yang mana, Charlie? Kira-kira build apa sih? Yang Person 3? Leopold deh. Genau, richtig, Leopold, ya. Gut, so, ya. Leopold ini, ya. Good, ya. Oke, good. Leopoldsbrunnen. Leopold siapa sih? Ada yang tahu nggak sih si Leopold? Ada yang tahu tadi yang dengar mungkin? Also Leopoldsbrunnen, was ist wer ist Leopold? Siapa sih Leopold ini? Sonia? Nggak dapat? Enggak, Frau. Bayus? Nggak dapat juga? Enggak. Oke, so terakhir kita dengerin yang si Leopold aja person 3 ya. So hört bitte gut zu, ya. Unsere nächste Anruferin ist Frau Walde. Hallo. Ja, grüß Gott. Also, ich kann die beiden Anrufer von vorhin nicht verstehen. Es gibt doch so schöne Kunst in Innsbruck. Warum gefällt denen das moderne Zeug? Das macht doch das schöne Innsbruck nur kaputt. Unsere Frage ist, was sind Ihre liebsten Kunstwerke in Innsbruck? Was gefällt Ihnen denn am besten, Frau Walde? Da ist der Leopoldsbrunnen. Das ist Kunst. Die wunderbaren Figuren um den Brunnen und oben die Statue von Kaiser Leopold auf dem Pferd. Das ist so alt und immer noch so schön. Das Wasser plätschert, es ist im Schatten angenehm. Perfekt. Der Platz ist ja eigentlich auch sehr schön, so gegenüber von der Hofburg. Aber jetzt haben sie da so ein modernes Gebäude hingestellt. Das Haus der Musik. Ich kann nur sagen, fürchterlich. Schade um den schönen Platz. Ich kann mich nur mit dem Rücken zu dem Ding hinsetzen, damit ich es nicht sehen muss. Vielen Dank, Frau Walde. Wir machen eine kurze Pause, aber Sie können natürlich weiterhin anrufen. Radio 6020. Oke, so. Habt ihr bekommen? Wer ist Leopold? Siapa sih Leopold? Kaiser. Genau, ja, ein Kaiser von Österreich, aus Österreich, ya. Richtig, ya. Seorang kaisar dari Austria, ya. Ini kan Innsbruck, ya. Ini di kota Austria, ya. Gut, ya. So, richtig, ja. So Kaiser Leopold, ya. Also, und dann da gibt's Figuren, ya. Ada figur itu ya. Eh, kalau kita bilangnya tokoh-tokoh ya, maksudnya ini gambar orang ya, patung-patung orangnya ya. Good. Terus Fastoh apa lagi? Tadi Sonia hat gesagt, so lihat ya. Zuerst aber immer noch schön ya. Richtig ya. So, itu kan Leopoldnya, also di statunya sudah tua ya, sudah lama sekali ya. Aber noch schön ya. Bagi dia tuh sangat masih bagus ya, itu dia. Ya. Gut. Gebäude hingestellt einen schönen Platz. Ya, richtig ini juga ya, Mbak Yos ya. Loh, kok tapi ini malah ya, dia bilang yang tadinya ada di Hofburg dipindahin ya ke tempat yang baru ya. Tadinya kan ada di Gebäude ya, di Hofburg hingestellt einen schönen Platz ya. Terus dipindahin ternyata ya ke tadi ya, Haus der Musik ya. Makanya si nenek Prawaldanya ini marah-marah. Loh, kenapa malah dipindahin sih gitu kan? Harusnya ini dia di Hofburg ya. So, nah sekarang adanya di depan bangun Haus der Musik. So, gitu. Good ya. Bis dahin klar. Sampai sini.
Siapa? Oke, so boleh ya. Sekarang kita einfach schreiben ya. Boleh dibaca yang ini dulu. Charlie reserchieren Sie. Recherchieren Sie ein weiteres Kunstobjekt in Innsbruck oder einer anderen Stadt und stellen Sie es kurz vor. Genau ya. So ya. Gak usah lama-lama ya. Dan gak usah panjang-panjang ya. Let's go. So, Entschuldigung. So, ja, recherchiert ihr ja so eine Kunstobjekt ja in unserer Stadt oder was, ja, egal ya. Und stellen Sie es kurz vor. Nah, gut ya. Sekarang tugas kalian gak usah eh, panjang seperti yang dibayangkan. Kalian pilih ya satu Kunstobjek egal apapun itu ya. Sedikit diperkenalkan ya einfach misal apa misal contoh ya also Vatikan ya das ist eine schöne Kirche ya bukan Kirche lagi itu mah katedral ya also schöne Katedral kalau seperti itu ya katedral yang bagus ya. So, League in Italian. Terus kenapa sih kalian bisa suka misalnya forumnya? Boleh einfach cuma satu. Kalau memang sudah banyak, boleh maksimal tiga ya alasan kenapa sukanya. Misal kayak ini tadi ya, Person 1 ya. Also mag die Stationen Hungerbuchbahn. Kenapa sih? Schöne Gebäude, runde Formen, das grüne Glas. Ya, gut, itu dia ya. So, kalian pilih salah satu objek terserah dari manapun, egal ya, mau dalam bentuk apapun objeknya apakah di Gemälde, di skulptur ya, atau di musik ya, terserah yang menurut kalian itu adalah objek seni atau karya seni ya. So, kemudian boleh tiga alasan atau kalau memang sudah cukup satu alasan boleh maksimal tiga. Kenapa sih kalian bisa suka itu? Gitu. Nanti kita perdengarkan atau kita perlihatkan masing-masing punya kalian. Kelar sampai sini Afgabennya? Berarti kayak mainung gitu ya, Bro? Eh, Mainung betul, mainung kalian kenapa bisa suka itu? Ya betul, ya. So, ya satu kalimat buat sedikit kasih tahu aja ya objek ini tentang apa sih? Ya, misal tadi contohnya ya eh, gereja Sang Peter Basilica in Vatikan, ya. eh League in Italian ya terletak di Vatikan Italia ya. So ich mag diese Kathedral weil ya saya sangat suka katedral ini kenapa ya gitu. Karena bla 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 ya boleh maksimal alasannya tiga tapi kalau satu udah cukup silakan nggak apa-apa satu. Gut. Habt ihr Frage? Pertanyaan? keine Frage, danke. So Sonia? Eine Frage, Frau. Oke, good. So ya 2 menit aja silakan ya. Oh, ini Aufgabe. Aku kira House of Gaben. Enggak, Oh my God. bukan House of Gabe, biar nanti Oke, oke. kita ngeliat mainan kalian semua ya. Objeknya apapun, terserah ya. Atau kalian mau berkelompok aja, tapi jadinya bikinnya dua. Kalau berkelompok. Kalau masing-masing ya Satu-satu bikin aja, satu aja. Frau. Ya udah ya. So, oke. Sonia sama Charlie, Ega, is in Ordnung? Sendiri-sendiri? Iya, Frau. Ya. Takutnya objeknya juga Beda-beda susah ya. kalau tentuin bertiga. Ya Iya, udah, oke. bingung. Gut, ya udah ya, also individuell ya, also Gruppe Allein Arbeit ya. Gut, silakan. Selber gearbeitet.
Oke, so fertig? Selesai? Fertig, Frau. Oh, fertig, oke. Bayu sebentar di. Iya, Verti. Oke, Ya, good. Ya, so, sama kalian ditulis gak? Bisa ditampilin? Bisa, Frau. Bisa, boleh nih, Fra Ferdi share-nya. Fra Ferdi multiples ya, sebentar. Ya, udah. Boleh. Silakan punyanya Sonia ditampilkan. Gimana, Frau? Silakan punya Sonia ditampilkan. Bisa ditampilkan kan punya Sonia ya? Maksudnya tampilin gimana? Tampilin di layar, di Oh, share. share screen. aku Share juga nggak sendiri. ngerti. Eh, Yang aku share. ketik, Frau. Iya, betul, ketik kan? Berarti kan ada di Iya. komputer kan ya? Nah, itu bisa ditampilin sama Sonia. Oh iya, oke, bentar, Frau. Share, yang share-nya diklik. Hmm, mana sih? Oh, tut, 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 tut. Oh, mana ya? Di whiteboard atau gimana, Frau? Boleh, Atau di sini aja deh. bukan di whiteboard, langsung boleh dari yang ketikannya Sonia. Biar nanti nggak copy paste. Nah, itu udah mulai tuh. Mana? Ini, Frau, yang ini. Hmm. Sudah diklik share-nya? Loh? Belum? Oh, belum. Belum. Ternyata belum Oh, keluar ini. astaga. Nah, Hmm. Sonia sudah klik share screen-nya? udah. Mana sih? Lah, udah. Kok nggak keluar ya? Sebentar, coba Profile stop dulu sharingnya ya. Dah. Oke, ini ya. Yang kecil, ini bahasa Jepang. Bahasa Cina sih. Sekolah, Frau. Oh, sekolah. Oh, kamu di Mandarin ya? Iya. So, oke. Ya. Semuanya kelihatan? Bisa di zoom nggak ya? Ini coba Profile. Bisa ya. Kalau nggak kelihatan bisa kalian zoom masing-masing kok. Ya. Oke, Iya, kelihatan kok. kelihatan ya. Oke, Charlie sudah kelihatan? Iya, kelihatan. Oke, bisa dibacakan Sonia silakan, Bitteschön. In meiner Stadt gibt es das Fatahila Museum. Das Mhm. Gebäude ist alt und hat viel Geschichte. Der Preis ist auch günstig. Man kann die Geschichte Indonesiens sehen. Ich kann auch viel lernen. Iya, so gut gemacht ya, richtig ya. Fatahillah Museum ya. Also Museum. Das Gebäude ist alt und hat viel Geschichte. Der Preis ist auch günstig. Man kann die Geschichte Indonesien sehen. So jadinya gini ya. Man kann die Geschichte von Indonesien sehen. Ich kann auch viel lernen. Gut, ya, richtig. Ya, oke. Ya, price-nya di sini museum sangat-sangat murah ya. Frau Verli juga eh, kaget ya untuk harga-harga museum di Jakarta eh masih 15.000, ih Bayus mending yang kayak 10.000. Fathahila itu mah masih 5.000, masih 4.000 Kalau ya. pelajar cuma 3.000 bahkan. Iya, Enggak, steam sekarang ya. udah berubah harganya. Aku kan sebelum ke sini aku keliling dulu ya, Hmm. museum se-Jakarta. Hmm. Nah, itu dia yang Frau Verli kaget. Also im Vergleich in Deutschland ya oder in einige Europa Museum ist recht teuer ya dibandingkan dengan museum di Jerman dan di Eropa itu totalnya benar-benar Ya, mahal sekali apalagi ke betul. museum
Louvre yang ada, bacanya Museum Louvre yang ada Mona Lisa. Aduh, itu memakan biaya yang lumayan ya. Dan selain museum yang terkenal pun museum-museum di sana juga termasuk terbilang mahal ya. Makanya di sini kan murah-murah sekali ya. Kalau di sana tuh Iya, di sini pelajar tuh 5.000, kalau orang dewasa umum 10.000. hmm, iya, ya kalau di sini kan dibedain kan dewasa sama Iya. anak-anak belajar ya. Mm-mm. Eh Kalau di Jerman, eh di sini kan juga ada yang beberapa tempat wisata dibedakan sama apa namanya, orang asing sama orang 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 lokal. Nah, kalau di sana nggak ada ya. Tapi untuk harganya lumayan ya. Di sana untuk jalan-jalan ke museum ya di Jerman atau Eropa eh, benar-benar menguras kantong sih. Ya, karena lumayan harganya sekitar 15 euro ya, yang kalau di convert ke Indonesia yang hanya 3.000 kan apa, tidak masuk akal ya. Ya itu dia ya, tapi kualitasnya memang beda kalau yang di, bukan di Fathahillah sih, ada yang museum-museum mana tuh yang gambar-gambar perahu itu loh ya. Apa memang agak sedikit berdebu gitu kan ya, atau apa fasilitasnya kurang ya, tapi itu ya sangat-sangat jauh berbeda ya. Tapi aku Fathahillah menurut Ferdinand juga masih bagus sih. Good. Soalnya good gemah ya. Kalimatnya juga bagus ya. Yes, bitte schön, siapa yang mau tampilin? Soalnya mau ada yang ditanyakan dulu? Enggak, Frau. Danke, Frau. Oke. Good. Charlie boleh atau Mbak Yus? Boleh tampilin silakan. Aku share screen-nya gimana ya? Orang aku tulis di oret-oret, ya ampun. Oh, kalau udah oret mah gak apa-apa, susah ditampilinnya. Kecuali kalau di Iya. PC ya, atau di handphonenya kayak Sonia tadi gitu. Boleh Charlie deh. Charlie, boleh ditampilin? Ini kalimat saya pendek banget nggak kayak Sonia tadi. Gak apa-apa. Gak usah membandingkan diri dengan orang lain. Gak apa-apa, ini kita lihat dulu sama-sama, orang pasti belajar kok. Oke, boleh dibaca Charlie? Ich mag der Kölner Don, weil es ist alt, schön und groß. Lihat lagi, itu bukan don, coba apa tepatnya. Yang Katedral Cologne. Iya, Rafael tahu, orang Rafael dulu tinggal di sini kok. Iya maksudnya nggak tahu apa. Donnya, coba tulisannya yang betul, bukan itu. DON, bukan DON. Coba lihat lagi sama Charlie. Pasti yang tepat. Dari tahu apa tepatnya? Bukan Kulner Don ya, tapi apa? Mungkin Bayul atau Sonia pernah dengar? Aku nggak Belum. pernah. Kulner apa Char yang tepat Char? Charlie, yang tadi tuh udah betul, cuman kamu salah nulis, bukan Kulner Don, tapi Kulner Dom pakai M. Der Dom, ya. Nah, itu baru betul ya. Kalau tadi Kulner Don ya, mungkin apa cuman Falschgeschrieben ya, typo ya. Tapi Kulner Dom richtig ya. Kenapa sih di sini weil es ist Achtung, ini bukan der tapi jadi ich mag den, jadi den ya, pakai akusatif. Weil ya er is ya. Isnya juga harusnya ke belakang ya. Weil is all schön und groß. All schön und groß. Ya, betul ya, richtig. Ya. Em Prof. Erli kan dulu 9 bulan tinggal di kota Köln ya. Jadi kalau kalau apa namanya? Kalau weekend itu pasti selalu ke pusat kota, ke sentrum ya, atau in der Mitte ya, ke pusat kota, dan pusat kotanya selalu pasti yang jadi tempat wisata ya. Nah, salah satunya Kölner Dom itu ya, yang jadi patokan dari kalau mau kemana-mana ketemuan di situ ya. Nah, Rifty ya, Kölner Dom ini bagus ya. Menurut Charlie, kalau Charlie tadi suka kenapa? Besar?
Terus alt ya. Ya, Betul. ya, Altnya antik kena juga bagus. antik betul ya. Bergaya gotik ya, tapi Aktung Properly mungkin agak, kalau ini kan pendapat pribadi ya, agak kurang suka karena di sana gelap ya, karena gayanya gotik gelap. Ada yang lebih terang ya, gerejanya lebih terang itu ada di Berlin ya, namanya Berliner Dom. Kalau tadi kan Kölner Dom, itu namanya Berliner Dom ya, lebih lebih berwarna ya, apa namanya, katedralnya kan, kalau kalau Kölner Dom itu karena dia hitam, memang gayanya gotik, jadi kan kayak agak gelap ya. Kalau yang di Berlin itu justru lebih agak terang berwarna. Nah itu ya. Di dalamnya itu banyak apa? Ya ada mumi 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 apa ya dibilangnya ya, mumi yang dulu memang memegang takhta di Kulnerdom itu, mungkin kalau bilangnya paus ya, bukan juga sih. Prof. Eli kurang kurang sedikit paham sih tentang itu ya, tapi di situ ada mumi-mumi yang memang dulu kaisar-kaisar dari di situ Kulnerdom. Aktung kalau dulu itu namanya eh, jajahan Romawi, kerajaan Romawi Suci ya, jadi bergabung. Nah, salah satunya kota Kuln juga itu. Ya, nanti kalau eh Charlie bisa kunjungin ya, tuh kalau masuknya itu eh gratis ya, tapi yang naik untuk ke atasnya itu yang bayar ya. Good ya. So itu dia ya. Bis dahin hampir Fraga, ada pertanyaan sampai sini? Kira-kira terkait Kunstwerke oder Kunststücke, Mbak Yus? Atau Charlie, Hastu dan Fraga ada pertanyaan? Sonia? Keine Frage, Frau. Keine Frage, oke. Ya, keine Charlie dan Frage. Mbak Yus? Kaina. Oke, good ya, nanti kalian Charlie Unsonnya semoga bisa segera ke Jerman ya. eh di sana justru tempat wisatanya kebanyakan ini ya, gereja-gereja ya. Di Bayus juga ada yang gereja sebagai tempat wisatanya di kota Bayus. Ada, terus di sini juga dekat sini ada kastil. Ada kastil ya, betul ya. Wah ya, BURG, nah itu tuh kastil tuh baru. Good. Ya di Jerman paling banyak itu Burg Kastil ya. Dulu Froverly eh liburan ke Belanda, nginep sama mahasiswa orang Indonesia. Justru orang yang mahasiswa orang Indonesia tuh bilang, ngapain lagi liburan ke Belanda? Di Belanda nggak ada apa-apa, justru mendingan di Jerman. Kalau di Jerman kan ada kastil-kastil ya, gereja-gereja ya. Terus banyak apa, pegunungan. Kalau di Belanda dia bilang nggak ada apa-apa, di sini kan lahannya datar, jadi bagus buat kalau memang untuk bersepeda. Tapi kalau kayak kastil-kastil di sana katanya nggak ada. Makanya justru yang orang Belanda itu lebih suka kalau liburan ke Jerman gitu. Good. Nah, itu dia ya. So, nah kita sekarang boleh ke ubung sebuhnya dibuka, masih terkait yang tadi ya. Yang di Zwei, Zwei, drei, Moment di sini yang Seite 103 ubung sebuh. Silakan. Sonia, hören Sie? Hören Sie die Radio-Umfrage aus dem Kursbuch. Aufgabe 2a noch einmal. Wer sagt was? Kreuzen Sie an. Iya, good ya. Terkait yang tadi itu ya. Good. Nah, tadi ada Frau Ritter, Clem sama Frau Walde tadi yang marah-marah ya. So, good. Yang nomor 1 boleh Mbak Yus. Der oder die Künstler oder die Künstlerin. Der oder die Künstler oder Künstlerin macht immer originell und lustige Sachen. Iya, saya kira-kira. Wer sagt das? Siapa sih yang menyatakan itu? Selalu membuat hal-halnya original, asli dan lucu. Ya. Dan yang dengar tadi? Tadi aku Yang cowok yang ngomong ya, genau, richtig. Clemens ya. Clemens, richtig, itu dia ya. Aktung, tadi dia bukan pakai kata lustig ya, pakai kata witzig ya, lucu Iya, ya. Rizky. Good, di pernyataan ini dia ganti pakai kata lustig, itu dia ya. Jadi nggak plek-plek witzig, witzig juga ya, tapi biasa suka diganti kosakatanya. Richtig, lustig ya. So, seniman itu selalu membuat hal yang lucu dan asli ya, original. Good. So, weiter, Charlie nomor 2. Mir gefällt das Gebäude. Ich sehe es täglich.
auf dem Weg zur Arbeit. Iya, genau. Wer sagt das? Tuh, aku suka bangunan ini ya. Setiap hari ya selalu ngeliat ketika perjalanan ke kantor. Zur Arbeit. Kira-kira ada yang tahu wer sagt das? Aku dengarnya kayaknya yang Person Eins ya. Iya, richtig ya. Wer sagt das, Sonia? Frau Person. Ritter. Richtig, Frau Ritter, betul ya. Good. Nomor 3, Sonia, neu. Neu und modern. Das gefällt mir nicht. Mhm. Das gefällt mir nicht. Yang ini aku nggak dengar sih, Frau. Kalau dengar, ada yang tahu? Dia bilang ya, sesuatu yang baru dan modern ya, nggak suka. Dia bilang. Justru sukanya yang lama-lama ya, yang karya-karya tua. Nah, yang karya-karya sudah lama ya. Kayaknya Frau Ritter juga deh. Frau Ritter, Heeh. ada yang tahu lebih tepatnya siapa? Melde nggak sih? Iya, betul, Frau Walde ya. Makanya tadi dia marah-marah tuh ya. Kenapa sih ini yang dua ini yang sebelumnya justru eh ini kan yang dua Person 2 ini ya, Person 1 und 2 itu kan tentang seni yang baru ya, yang neu modern ya. Nah, si Frau Walde itu nggak suka neu und modern gefällt mir nicht ya. Dia sukanya tadi tuh yang Leopold ya, Leopold Brunnen itu dia ya. Gut. Vier, bitteschön, Mbak Yus. Es gibt hässliche Orte in der Stadt, die für manche aber toll sind. Ada banyak tempat-tempat yang jelek di kota, tapi bagi beberapa orang itu bagus. Nggak tahu aku ini. Nggak tahu. Oke, Sonia, Charlie. Nggak dengar, Frau. Oke, tempatnya ke Clemens ya. Quote, fünf boleh Sonia dibaca? An diesem Ort in der Stadt kann man sich erholen. An diesem Ort in der Stadt kann man sie erholen. Ya, di tempat di kota ini ya, orang-orang bisa erholen. Erholen itu ada yang tahu maksud erholen? Tepatnya apa sih erholen ya? Contoh kalau kita relaksasi itu termasuk erholen, mandi di air panas erholen ya. Atau hanya duduk-duduk di taman itu sesuatu yang erholen. Apa kira-kira ada yang tahu artinya erholen? Santai. Ya, ya sesuatu yang santai. Makanya ada namanya Erholungsplatz ya, tempat untuk eh, bersantai. Maksudnya tapi Erholungnya yang tempat-tempat yang memang seperti kita buat berendam ya, yang bagus juga untuk kesehatan. Nah, itu namanya Erholung. Nah, Kut, ada yang dengar ini? An diesem Ort in der Stadt kann man sich erholen. Kira-kira Frau Walde. Frau Walde ya, Kut ya. Richtig itu dia. Kut. So, jetzt ya Hausaufgabe boleh yang ini Lesson verstehen ya 1A, 1B. Yang 1A ini hanya coret yang nggak cocok ya. Yang B ini butuh kalian baca ya. Kemudian yang C silahkan ya. Hausaufgabe 102 ya. Übungsbuch 102 semuanya ya tolong. Gut ya. Bis dahin habt ihr Frage? Ini Hausaufgabe ini ya. 102 pokoknya Satu A, satu B. halaman di C. Oke. A, B, C. Good ya. So, habt ihr dann Frage? Masih ada pertanyaan sampai sini? Sonia? Charlie? Alles klar, Frau. Alles klar? Benar. Charlie? Iya. Iya, alles. Alles klar. Oke, good. Ya, keine Frage. Keine Frage ya. Oke. So, kalau gitu ya, jetzt sekarang kita dengerin sekali lagi tentang salah satu Kunstwerke 5A di Kursbuch. Boleh dibaca Mbak Yus? Sehen Sie das Bild? Sehen Sie das Bild von Heimrat Prem an? Wie gefällt es Ihnen? Wie konnte es heißen? Ya, so lihat ya, Bild von Heimrat Prem. Ya, ini lihat nih lukisannya ya.
dari Hamrat Prem ya. Jadi Achtung ya, kalau mau memberitahukan misalkan lukisan atau tulisan itu punyanya siapa, pakainya font ya. Contoh ini ya, Das Bild von Hamrat Prem ya, atau misal Harry Potter von Das Buch ya, Harry Potter von J.K. Rowling seperti itu ya. Nah, ini dia ya cara untuk menyebutkan seseorang yang membuatnya pakai font ya. Ya, udah pasang misalnya Das Buch Hujan von Terelie. Nah, ini ya pakai font ya, Das Bild von Heimrat Prem ya. Good. Boleh yang B-nya dulu sekalian biar kalian gak lupa sampai C. Yang B, Charlie deh. Orang sih Hören Sie Ihre Gespräche. Gespräche über ein Kunstwerk. Mhm. Wie vielen Personen gefällt das Bild? Genau, ya. So, wie viele Personen gefällt das Bild? Jadi Achtung, ya satu audio, ya. Wie konnte es heißen? Apa sih nama lukisan ini? Ya, wie konnte es heißen? Kemudian ya, ada 3 orang yang berbincang ya tentang lukisan ini, ya. So, wie viele Personen gefällt das Bild? Ya, ada berapa orang sih yang suka ya, yang menurut dia ini aku suka ya, yang menyatakan positif terhadap build ini, ya. Good. Boleh yang C-nya Sonia? Hören Sie? Hören Sie noch einmal. Was drücken Sie Sätze aus? Notieren Sie Ya, noterin si traurig, glücklich, äh, ini traurig, glücklich, ya, oder so, traurig. oder traurig. Ya, good ya. So, contohnya boleh soalnya das Bild. Das Bild gefällt mir total gut. Das Glücklich. Bild, ya, glücklich, ya, richtig ya. So, saya suka banget nih sama gambar ini ya, das bedeutet glücklich ya, ya happy ya. Good. Jetzt kita dengarkan ya. Pertama, apa sih nama lukisan ini ya? Berapa orang sih yang suka ya, dan lihat ya. So, dia ausdrucken apa namanya? Mengungkapkan kalimatnya seperti apa sih kalau emang suka dan enggak. Ya, yes, hören wir. Unsere Nummer ist 0800 60 20 60 20. Schau mal, die sehen ja aus wie wir. Wie meinst du das? Sollen das Personen sein? Ich kann nichts erkennen. Doch, schau mal. Links ist die Frau und rechts der Mann. Ach, stimmt. Und es heißt ja auch er und sie. Na, das passt ja. Das Bild gefällt mir total gut. Es ist abstrakt, aber man kann die Dinge doch genau erkennen. Naja, ich finde es eher langweilig. Das ist irgendwie nicht mein Geschmack. Aha. Was meinst du mit aha? Gefällt dir das Bild nicht? Ich weiß nicht. Ich finde es ziemlich durcheinander. Echt? Ich finde es wirklich super. Das ist ein besonders gutes Beispiel für abstrakte Kunst. Naja, ich finde es seltsam, dass der Mann kein richtiges Gesicht hat. Was das wohl bedeuten soll? Vielleicht ist das sein Hinterkopf und die Frau schaut ihn an. Ja, könnte sein. Oder er ist blind vor Liebe. Puh, ja, vielleicht. Komm, lass uns weitergehen. Und was hältst du von dem Bild da drüben? Er und sie von Heimrat Prem. Das finde ich besonders gut. Naja, mich spricht es eigentlich nicht an. Also, ich finde es relativ witzig. Was denkst du? Sind die beiden verliebt? Ich glaube, sie halten sich an der Hand, oder? Und die Farben. Der Hintergrund ist rosa. Da hat der Künstler wirklich passende Farben gewählt. Das gefällt mir richtig gut. Nee, das ist wirklich nichts für mich. Komm, schau mal da drüben. Das gefällt mir besser. Schau mal, die sehen ja aus wie wir. Wie meinst du das? Sollen das Personen sein? Ich kann nichts erkennen. Doch, schau mal. Links ist die Frau und rechts der Mann. Ach, stimmt.
Und es heißt ja auch er und sie. Na, das passt ja. Das Bild gefällt mir total gut. Es ist abstrakt, aber man kann die Dinge doch genau erkennen. Naja, ich finde es eher langweilig. Das ist irgendwie nicht mein Geschmack. Aha. Was meinst du mit aha? Gefällt dir das Bild nicht? Ich weiß nicht. Ich finde es ziemlich durcheinander. Echt? Ich finde es wirklich super. Das ist ein besonders gutes Beispiel für abstrakte Kunst. Naja, ich finde es seltsam, dass der Mann kein richtiges Gesicht hat. Was das wohl bedeuten soll? Vielleicht ist das sein Hinterkopf und die Frau schaut ihn an. Ja, könnte sein. Oder er ist blind vor Liebe. Puh, ja, vielleicht. Komm, lass uns weitergehen. Und was hältst du von dem Bild da drüben? Er und sie von Heimrat Prem. Das finde ich besonders gut. Naja, mich spricht es eigentlich nicht an. Also, ich finde es relativ witzig. Was denkst du? Sind die beiden verliebt? Ich glaube, sie halten sich an der Hand, oder? Und die Farben. Der Hintergrund ist rosa. Da hat der Künstler wirklich passende Farben gewählt. Das gefällt mir richtig gut. Nee, das ist wirklich nichts für mich. Komm, schau mal da drüben. Das gefällt mir besser. Entschuldigung, Rafael tuh keinget tadi tuh Mbak Yus kan belum menceritakan Kunstobjeknya ya? Iya, aku kira di skip. Enggak, maksudku tadi, oh ya udah biar Charlie dulu tampil habis itu. Enggak di skip harusnya ya. Entschuldigung ya. Apa-apa, Pram. Oke, habis ini kita balik ke punya Mbak Yuls ya. Übrigens, Oke. habt ihr schon gut gehört? Sudah dapat semuanya? Wie heißt das Bild? Apa sih nama bildnya? Ada yang tahu? Wie heißt das Bild? Oder R und sie. Iya, Sonia? Oh, astaga, sorry, kirain udah bahas yang 5A. Iya, udah Ngeblank. bahas yang 5 betul ya. Udah bahas. Ya, wie heißt das Bild? Apa sih? Ini kan wie könnte es heißen, ya. Namanya bisa apa sih? Nah, so, wie heißt das Bild? Ada yang dengar tadi? R und sie. Richtig, ya. Er und sie. Ya, gut. Ya. Er und sie, ya. Dia laki-laki dan dia perempuan, ya. He und sie, ya. Oder er und sie, ya. Gut, richtig. Ya. So, wie viele Personen gefällt das Bild? Ada yang tahu berapa orang yang suka? Oder was habt ihr gehört? Selain menjawab pertanyaannya dulu, yang kalian dengar tadi kira-kira ada apa aja sih? Ada kata-kata apa? Tadi sih aku dengar ada 6 orang yang dialog, Mhm. tapi yang tiga itu yang suka, Hmm? yang bilangnya itu total good, Total good, yang lain oke. kan yang 3 itu bilangnya langweilig. Ah, Jadi oke. 3 orang yang interest, drei Oke. Personen Drei interessant. Personen sind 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 interessant. interest. Oke, Ya. gut. Ya, richtig ya. Es gibt 6 Personen ya. Ada 6 orang ya, berpasangan ya. So, ya, jadi ada orang pasangan pertama ya, ngelihat fotonya ya. Terus dia also ausdrucken also die Meinung ya. Kemudian das Part 2 und dann das Part 3 ya. Ausdrucken auch die Meinung ya. Gut ya. 3 Personen gefällt nicht ya. So, gefällt nicht das Bild ya. Und 3 Personen gefällt das Bild. Ada 3 orang nggak suka, ada 3 orang suka. Richtig ya. Gut. So, ya. Kira-kira apa aja sih ya yang mereka katakan? Ada das gefällt mir total gut ya. Mereka menyatakan
positifnya ya das gefällt mir total gut ya. Dan Mbak Yus boleh ich finde? Ich finde das eher langweilig. Achtung, Mbak Yus, eher, gak eher. Eher. Oh, ich sage eher. Ich finde das eher langweilig. Ja, das bedeutet also gefällt oder gefällt nicht. Gefällt nicht. Iya, gefällt nicht. Gut ya. So, gefällt nicht. Entschuldigung. Ya, boleh salin nomor 3? Ich finde. Ich finde ziemlich durcheinander. Achtung, Charlie, durch. R-nya nggak dibaca durcheinander. Durcheinander. Kira-kira gefällt oder gefällt nicht? Gefällt nicht. Iya, richtig. Was ist durcheinander? Bingungin. Bingungin, nih. Bukan bingungin, ada yang tahu lebih tepatnya? Nggak jelas gitu bukan ya? Ya, nggak jelas ya. Oke, atau ada lagi yang tahu yang istilahnya lebih tepat? Mungkin Sonia? Aku juga belum tahu itu, Frau. Oke, so durcheinander, tumpang tindih ya. So lihat kan ini kan kayak ditiban-tiban. Maksudnya durcheinander seperti itu, tumpang tindih. Good ya, so gefällt nih ya. Pierre, bitteschön. Sonia? Ich finde es wirklich super. Glücklich. Gefällt. Ja, gefällt, ja richtig. Gefällt ya. Gut, Nummer 5, Mbak Yus? Das finde ich besonders gut. Apa? Gefällt. Genau ya, so gefällt ya, suka di sini maknanya ya. Good. 6, bitteschön, Charlie? Mich spricht es eigentlich nicht an. Nicht gefällt. Iya ya, stimmt nicht gefällt ya. Achtung, lihat ya, ini untuk ungkapan-ungkapan ya untuk suka dengan sesuatu atau enggak suka. Contohnya seperti ini ya, mich spricht es eigentlich nicht an ya. Maksudnya, aduh, nggak bakal ngomongin ini deh ya. Tandanya negatif ya, dia nggak suka itu ya. Oh, misalnya tanya, Sonia ya, gefällst du den Film Harry Potter? Ah, mich spricht es eigentlich nicht an. Ya, maknanya kayak itu bukan selera gue gitu lah ya. Nah itu. Mich spricht es eigentlich nicht an. Gut. Nummer 7, bitteschön, Bayus. Ich finde es relativ witzig. Gefällt. Ja, gefällt ya. Gut. Sonia nomor 8. Das gefällt mir richtig gut. Gefällt. Gefällt ya. Gut. Charlie nomor 9. Das ist wirklich nicht für mich. Nicht gefällt. Iya, nicht gefällt ya. Gut. Nih, nicht gefällt. Oke. So, ya. Bis dahin hampir Frage. Kalau enggak kita sedikit tambahkan yang di bawahnya sebentar ya. Boleh dibaca Sonia das Bild mir? Das Bild gefällt mir gut. Das Bild gefällt mir total gut. Iya, nah, Achtung ya. Boleh sampingnya lagi Sonia das Bild? Das Bild gefällt mir relativ gut. Ya, good ya. So, kalian lihat di sini ada tambahan-tambahan. Kalau kita bilangnya yang seperti Prof. Verly bilang dulu ya, partikel ya. Partikel kata tuh sesuatu yang sebenarnya nggak perlu pakai kata itu ya. Hanya untuk maksudnya gini, tanpa kata itu pun udah bermakna ya kalimatnya ya. So, contohnya yang seperti Prof. Verly bilang, orang bukan gue gitu kan. Tanpa kata orang pun bermakna kan bukan gue gitu. Tapi kan ada orang bukan gue yang untuk emosional ya. Nah, di sini juga sama, ada kata total ya. So, das Bild gefällt mir total gut ya. So, Bild itu saya benar-benar suka ya. Kayak kalau das Bild gefällt mir gut aja sudah bermakna ya, tapi di sini tambahin pakai total good ya, kayak emosinya lebih ini benar-benar gue banget dia suka. Nah, maknanya seperti itu ya.
Gut. Das Bild gefällt mir relativ gut ya. So relatif ya. Masih normal lah dia suka. Ya maksudnya nggak yang nggak suka ya, tapi dia masih ya relatif good lah. Kayak Favorit kalau ditanya biasanya seperti ini makanan ya. Misalnya gini gimana makanannya ya relatif good lah. Tandanya masih bisa masuk makanannya ya. Enak banget juga enggak. Nah, itu namanya relatif ya. Tengah-tengah relatif tuh ya. Good ya. Boleh. Bayus, ich bin. Ich bin begeistert. Mhm. Ich bin ziemlich begeistert. Mhm. Ich bin wirklich begeistert. Ya, good ya. So ziemlich ya agak ya. So begeistert ya sangat apa namanya? eh Apa ya Indonesianya ya? Kalau kita mau jalan-jalan ke Paris tuh kita udah nunggu-nunggu tuh udah sangat begeistert deh. Of Indonesia tuh apa istilahnya ya? Dan Antusias gitu. antusias, richtig, genau ya. Ich bin ziemlich begeistert ya. Ya agak antusias lah. Tapi kalau wirklich udah bener-bener yang sangat antusias ya. Good. Boleh weiter? Charlie, das Foto? Das Foto ist schrecklich. Hmm. Das ist besonders schrecklich. Hmm. Das Foto ist eigentlich schrecklich. Iya, so besonders schrecklich ya. Ini seperti total schrecklich ya. Ini benar-benar jelek banget ya fotonya schrecklich tuh ya. Schrecklich itu buruk ya. So das Foto ist eigentlich schrecklich ya. So kalau besonders total itu kan kayak benar-benar buruk, benar-benar lah maknanya ya jelek banget misalnya gitu. Kalau di sini eigentlich ya, ya kayak agak buruk lah seperti itu ya. Soalnya das Museum. Das Museum war langweilig. Das Museum war eher Iya. Eher, ha? eher langweilig. Das Museum war richtig langweilig. Iya, ya, quote sama ini kalau air ya agak membosankan, tapi kalau Rich Langweil itu benar-benar bosan banget ya. Good ya. So air ya sebenarnya Achtung ya. Kalau Jerman itu kalau R paling belakang jawabnya mereka lebih kayak A ya, apa pronunciation di kayak ya, ya Fatah R-nya tuh sebenarnya dibaca A kalau R belakang ya. Nah, dulu Prof. Verly sempat R-nya tuh R jelas air gitu ya. Nah, justru waktu di sana dikomplain ya. Karena R lidahnya orang Jerman kalau R di belakang itu R-nya nggak jelas jadi kayak A fathah. Makanya kalian kalau belajar balik ke A1 ya itu ada pronunciation R di tengah sama R di belakang. Jadi R yang seperti A atau memang R-nya yang jelas. Nah, ini nggak apa-apa kalau bilang mau L ya, apalagi nanti kalau kalian jadi misal jadi Opermädchen ya kan biasanya di situ kalian mendampingi anak-anak kecil ya. Nah, kadang kalau ngomongnya kalian ikut pronunciation Indonesia ear ya, mereka justru nggak ngerti ya. Tepatnya kan iya, patah harusnya kayak gitu ya. Kalau pronunciationnya yang aslinya. Nah, ini boleh kalian coba seperti ini biar kayak orang Jerman banget ya. Kayak haben ya, haben itu en-nya orang Jerman tuh bisa ditelen, gak kedengeran haben. Nah, tapi haben ya, morgen ya n-nya ditelen ya. Jadi kedengerannya tuh kayak hab-nya doang, padahal haben, tapi en-nya ditelen itu ya. Ini nggak apa-apa. Iya ya, kayak A-nya kayak R-nya mau dijadiin A is oke ya. Good. So, bis dahin. Okay. Habt ihr Fragen bei uns? Keine Frage, Frau. Keine Frage, okay. Sonja und Charlie, hast du denn Frage? Keine Frage. Keine Okay. Frage. Keine Frage ya. Gut. So, Achtung, letzte Verstehen ini juga tolong ya tentang Bildungszentrum Hausen ya, yang 7B ya, letzte Verstehen tolong dikerjakan ini. Di skip aja biar kalian nggak lihat ya. Gut. Besok sedikit gramatik ya, tolong dibaca di ringkasannya ya, biar kalian bisa tahu pelajaran apa aja sih yang di Kapital 9 ya. Gut, die Zeit ist ya. Dankeschön für heute Abend. Kalau nggak pertanyaan, wir machen Schluss dan wir treffen uns wieder morgen dan auf Wiedersehen. Danke für Ja, heute, danke, Frau. Frau. Danke, Frau. Bis morgen. Bis morgen alle.